물소리가 들리기 시작했어. 미리 연습하고 왔어요. 중도 포기란 없어. 무조건 가야 돼. 포기는 없다. 손녀 되기가 힘들어. 고생했다. 거의 다 왔어. 화이팅! 선녀는 아무나 되는 게 아니다. Sometimes what's in my mind doesn't show on my face, though. I wanna fortify without fossilizing, redefine all the people I've been. Breathe inside each moment I'm in, then walk into a new horizon. I'm trying to find my freedom, freedom. I'm trying to find my freedom, freedom. I wish that I could feel the sun without casting a shadow. Sleeping in a soft bed, tapping my head. Yeah, I made plans, takes time to change though. Or is that just words to say? Don't heroes stand outside the fable? 최고야. I'm trying to find my 걷는 freedom. 자만이 알 수 있는 행복이다 이거. 그치? Trying to find my freedom, freedom. Oh, oh, nah, nah. 여기가 3번 중에 제일 최고다, 그치? 하이라이트였어.
맞아. 꽃이나 옳다. 맞아. 인정, 인정. 지리산은 정말 짱이다. 멘트하자. 광주요. 야, 진짜 탑이다. 먹고 싶다, 빨리. 먹을까? 한번 더 올까? 물좀 부어야 되나? 이따 저녁 뭐 먹지? 공주가 삼겹살 먹자. 대미래 장식해야지. 그래. 이런 여름날이 쉽게 오지 않아. 그만 줘. 아니, 저걸 거 열고 줬던가. 아니, 같이 뭔가 식을까? 아니, 야, 먹어도 될까? 그래, 먹자. 먹을까? 먹어보겠습니다. 맛있냐? 야, 분말이다. 그래. 맛있어. 이렇게 살리는 것 같은데 맛있는 거야. 나도 그런 거 좋아해. 꼬들꼬들한 거. 와, 이거 분말이다. 막걸리 딱 한 방 가져왔으면 진짜 좋았겠다, 그지? 여기 지역 막걸리. 그냥. 밥 말아 먹고 싶다. 밥 너무 먹고 싶다. 밥이 없다. 이것만 먹어. 다 먹었어. 물! 연부. 여기다 다 갖다 빼줘. 아, 이건 살 안 쪄? 도착할 때쯤이면 옷 다 말라 있을 것 같아.
내려갈 때는 괜찮은데 올라오는 게 고생했어.